Hello, muntina um sopi u le nao ahi dia Kuki chate ho jouse nabonchauvin kangailutna chule nikho pha salam kahin peuve. Lainat tah a hiche video vlog hi kahin sem ahile, kah le aeroplane ahung lengin eisuboi in, kah le helicopter ahung lengin, kah le kelchate, uichate, ahchate ahungin eisuboi uvin, kah le huin kafan pou ahin sem lha jin ahile, avel vel a kaga sep le kasei di jouse jong, kalainatna jong hi amang hut tai. Ipi hile, hiche video hi apatna pat achaina chan gei neihin vetpeh ding uvin kahung tauve. Velou chun hiche channel a video phatseh a kahin upload lou ding ahin, tua jong chu kahin upload louna hung sot ding ahitan. Hiche channel a hi kalainatna khat, kapohnatna khat ahilouleh kaseinom tan khat aum phat le bou video kahin sem ji ahin. Ahile ibola tu chunga hi kahin sem khalkhal ham iti ahile, tu chung Tangkhul ten eibolnau hi kagel le, kalaijongna a kapohnat jeh a chu hiche vlog chomcha houlimna hi kahin sem hintin, ipi chu hile athu chu ihetsau ahin, masanga pat in hiti hin aning aning a eisu jing uvin, eibolchah jing uvin, hinla eihon lethuhna chu ina pe behseh pouvin, neo neo chu kipe jongle alhangpi a hetthei seithei in ipe pouvin, ahivanga chun media chun eiho pat ma, pat chu ahi hi jengin, tuni chan geiya hi hi jeng ahin. Chute tulai a thah beh a kaga seinom chu hile jan hile in eiho civil ho ahin attack uvin, numei khat jaona in jong mi ni ahin kap kha uvin. Hiche chu gagel jongle pohnat umtah khat chu ahin. Chutah le tu jingkah in jong thusoh ginchat umtah thusoh kimu dan in WhatsApp news, group news lah ho kivet le, thal gei hitalouvin bomb a jong attack ahin bol uvin, hoilai kho tiu ham khat chu ahin kap uvin, mi jong akisukha um e ti jong akija in. Hiche hi kagel a hile nopmo kasa ahin. Ijat in mipi in jong lamkai kidem henlang, lamkai kiseise jongle, thu hi ahung boi phat le, athusei ding hi lamkai mama hi jin, hijeh a chun tunia lamkai ho koma appeal kabol nom khat chu, request kabol nom khat chu hile, tu le tua eiho gamsung, Kukite chenna gamsunga dinga aboipen mun a ihet nau, Ukhrul District ikichat jing ule, tuchan geiya aboi jinga ihet nau, alhanga sei dinga Litan Sareikhong lhang, chutah le Sanakeithel lhang ahin, hiche mun teni hi boi ahin na, Tangkhul ho hin nasatah a eiho hi ihin suh uva, eiho alangkhat a sei dinga thalchoi le thalchoi chu kikapto jongle deina hi a athi amang um jongle, chuchu thu khat ahitan. Tua thalchoi lou civil mi ho attack abol jing uva, even bomb geiya attack abol uva akisukha um ho hi gel a hile pohnat umtah ahin. Hijeh a chun mihem hi tahsa le lhagao lama ilhahsam a ahi tengle thusei ding hi jat chom chom a um ahin. Eiho jong chu ineh idon jeh ham ahilouleh ilunggel ilungthim phatlou jeh ham a, Pathen toh ikikah u hi ahung gamlhat tengle, hichea eisumat diu le eipuihoi diu ho lamkai, pastor, evangelist ahilouleh missionary ho ahin, ahilouleh hitia chu reverend ho ahin, khosunga, lhangsunga, association sunga pastor, reverend tamtah inei uvin, chutah le Bible sim evangelist jong tamtah inei uvin, hiche chun asei ding ahin, tua inampiu boina, inampiu natna, jat khat le jat khat kikah a boina ho hi alhangpia chu CSO lamkai ho le politician hon asei ding ahi jeh in, tua iboinau ho hi ngailut umtah le jaumtah, CSO lamkai ho amin akipha hih jongle asei dinga kilom, alhang alhanga boina dungjuiya aseitoh dinga kilom hon pan hinla uvin lang, minister jong inei tauvin, MLA jong inei uvin, MDC jong inei uvin, MDC hi ahile tu taria hi umlou hile kilomin, ADC ham, ipi chu hile civil organization tamtah inei uvin, hiche hin athu seitoh thei ahile hin seitoh uvin lang, ole seitoh thei hilou tam, nasei uva hithei talou jongle hin sei uvin lang, mipin ipi bola pha ham ti jong chu ngaichat ahin, ipi chu hile mi in noise tah a eibol uva, eiho hi noise tah a min eibol u hi, Meitei te seh ahipon, Tangkhul te seh ahipon, songkoh te seh ahipon, Lamka langa jong ihet diu ahin, population lhomcha um ho kisan in jong noise tah a eibol uva, eivoh jing, eitohkhah jing, eisuh jing, eisep jing u ahin, chutah le hiche keu chu louva Moreh lang ahin, ahilouleh Lamka lang ahin, chenkhompi jong ahitapoi, iumsah u, ichensah u, kol le vai hon jong eiho numei ho melse tah ahilouleh jamo tah a bolna thu ho jong kija ahitan, hiti hin aning ahin, jat neo kol le vai henlang, ahilouleh Meitei Tangkhul hijongle, chenkhompi ho hin Kukite hi ipi ti ham khat hi eimu u ham, eija thei tapouvin, einoise uvin, hijeh ahin, ipi jeh ham ti jong chu nang jong kidong in lang, ken jong lunggel tamtah kanin, hiche jeh, hiche jeh ahi ti ho chu lunggel tamtah kinei hin, hiche lah a chun khat ga kisei le, lhagao lama ihatmo jeh u ahi ti ho chu, achomin ga kikoi tari le, eiho ban, eiho society sunga, Kuki sunga ban ikito lou vale, koin ba einuisat da diu ham, eija diu ham ti chu ahi in chutah le, Kuki sunga jong pao khat tho ho kikah seh seh a jong, kilaikhomna tamtah um, eiho kikah jong kikidem a, kikithetna, kikiseise a, tha di mat di hol a, kikihol a, kihol keu hilouva, kikithat jing ahi in, eicho hi koin einuisat da diu ham chutah le, pao khat tho lah a jong, phung khat sunga hi kilaikhomna jat chom chom jong i um u kit uvin. Hiti chun, hitia chu, Kuki sunga jong, pao khat tho, pao khat tho kikah lah a jong, phung khat sunga jong kilaikhomna jat chom chom a ma kitoh lou te ihi jeh uva hin. Koi ja ba chu ichan diu ham ti jong hi hi in, hijeh a chu point number 1 a kaga seinom chu ikijat, eiho le eiho kikah a jong kibung khanna um jeh a hi, min einuisat u ahi ti jong hi kaga seidoh nom in, chutah le, kasei bangin injo a kahin sei jep bangin, tua eiho Kukite chenna gamsunga dinga aboi pen a ihet u le ikichatpi pen u chu Ukhrul District ahi in, Ukhrul District a, tua Kamjong hitam, district ni akiso tan, Chahsat lhang lang ahi in, chutah le Litan Sareikhong lhang ahi in, Sanakeithel lang ahi in, hilai ho hi Ukhrul District hi alhangpi a chu aboina mun pen le ikichatpina pen u chu ahi in, chutah le mipi hon hiche lai mun ho hung boi teng le mun dang dang a aseise ding adem ding ikichu ji uvin, chutah le media dunga ajat jat sei jong pao ngailou tho a, nuisat a jat jat sei jong um ji uvin, hiche hi alhangpi a amun a um in afield a um chun ahet ding ahi in, ahahsat dan le agenthei nau ho chu, hijeh a chu mun dang a um ho jong hin media a apha iseidoh thei lou diu ahile, amaho dinga kitilkhouna thei ahilou le lhamonna thei iseidoh lou diu ahi jongle, ase ho jong hi ga seida jiu hite ti jong chu mipi ho kahin tepna hin tin, chutah le avel a CSO le politician ho kaga tep kitna nom chu hile, hiti a min micham ho, heicha champong choi a natong ho akap chu hitabangin kithangtom jongle kilethuh theilou ahi in thal choi khat chu. Hijeh a chu hitabanga nam mite min aga bol hi aseitoh thei lamkai inei u ahi in, tuchan gei hin aseitoh thei lamkai inei pouve kati ngam naipon, mipi tamtah in tu le tua hi Kuki hi nonsense tabanga, uise tabanga gel ahitan, lamkai ho jong umlou tabang, ahile um ho jong panna bei tabanga gel ahitan, aseitoh thei lamkai jong aumpoi tia hi gel ahitan, kei vang hin aseitoh thei lamkai um nante tia hi kagel ahin, hijeh a chu tahsan umtah le kineppi umtah CSO lamkai hon ahiuvin, politician hon ahiuvin, hiche video mangcha ahi, hiche vlog mangcha ahi, nampi ngainatna le khulanga inam miteu lungmong tah a chen theina diu deisahna thu kahin sei ahi in, hijeh a chun nanghon jong jo chan in pan hin la uvin lang, government langa thusei di jong MP, MLA jong inei uvin, CSO level a thusei di jong inei uvin, hijeh a chun Parliament ho ahilou le khulang dang dang a chun kisei jou te hijongle Assembly ho beh a, Manipur Assembly ho beh a ithusei thei diu, min ijana thei diu aumdan chu tumasang jep ma ikitha ikimat chung u jong kisei lou, ahivanga tangkun ho kiman ho Assembly Hall gei a kisei ahi in, hiche jong chu iga gel ahile min athi ho kihetmosah a, akiman ho joh asei ti ho chu min inoise u ahi ti chu kisei hijongle directly a chu angolpi in jong ageldoh thei ahitan, hiche ho hi ipi tile mi ja kichang thei dem ti ho hi politician ho, chutah le CSO lamkai ho khut a kingam ahi in, alangkhat a chun mipi le hou lhacha ho jong chun jo pen hiche langa dinga jo pen le bol thei pen chu taona ahi in, taona tailou a chu ga kiche a Assembly Hall a ga kihoulim thei lou ahi in, mi chu ama abih abih um ei jeh in, achaina dingin avel in, CSO lamkai ho le MLA, minister ahilou le adang dang a asei dinga kilom hon hin seitoh loi uvin lang, inam sunga hi mi ja le mi ngailut lungset in hi nikho khat le nangho jouse jal a ichan diu hi kakinepna ahi ti jong chu achaina a kahin sei hin tin, apatna apat achaina chan gei hiche video hin ve ho chunga kipa thu kahin sei in, chutah le aban video in isem kit kah uvin, i umna cheh uva ibonchauvin damsel ute, kakipah e.